Iwan 2-2 heddiw yn Gilsfield. Ti'n siomedig ta sa chdi'n cymryd hwnna cyn y gem? God, chydig bach o'r ddau. Athyn ni fewn i half-time 1-0 fyny. O'n i'n teimlo fel bod ni'n heiddi mynd i fewn 1-0 fyny, achos oedden ni chydig bach yn bob man, oedden ni'n digon agos yn ganol cae, oedden ni fler yn cefn, a dim digon ruthless fyny ffrynt, ond pan gynnu ni players fel Jay Gibbs a hyn yn y tîm, ma'n ôl hydobaeth i sgorio. Ond, ia, cyn y gêm ella, diolch yn bad o boint, achos dwi'n meddwl fydd Airbus a hyn yn ffansio dod i fyma pan mae Guia'n cicio fewn wan. So, ia, all in all, dwi yn hapus fel peth dwytha edrych yn y changing rooms yma. Ella fydd y pwynt yna ddigon da i ni gyda'r league, dydy o ddim yn bad point. Especially, athyn ni 1-0 i fyny, ond cael yn pegio nôl i 2-1 efo dau criminal o gol, which wedi cael go ar y defence am. Ond da ni wedi dangos cymeriad i ddod yn ôl i droi'r gêm mewn lle mor galad. Reis, nathon ni dechrau'r gêm yn gry. O'n i'n teimlo beth bynnag creu cyfleon ac yn y blaen lle meithrin y ddau, ond nathon ni flaen 1-0. Dwi'n gwybod, o'n i gael y teimlad lle bod ni wedi chwarae'n hir ar ôl hynna, Iwan, sef rhywbeth sydd ddim yn digwydd i ni fel arfer, da ni'n chwarae one touch. Dwi'n cytuno. Mae o'n chydig bach compliment i ni pan na'r ni gyrraedd yma, bod un o'r officials nhw'n dweud bod nhw wedi cadw'r gwair yn hir am reswm heddiw yma. A mae rhaid i ni jyst cymryd hynna. Dwi'n cytuno bod ni wedi mynd i ffwrdd o'r wrth steil y ffwtbol ni. Ond pan da chi'n sgorio 2 gol away from home mewn lle fel Gilsfield, da chi fod i ennill y gêm. A mae'r defenders wedi bod digon vocal yn rhoi bai ar y strikers am fethu chances. Ond da ni jyst yn teimlo heddiw yma bod y goals yn criminal a bod ni wedi invitio pressure eto o'r cefn. Ac ia, da ni wedi mynd chydig bach mwy direct, ond eto mae hynna'n berwi lawr o'r cefn pan oedden ni'n cael y bel, ni jyst chwilio am y bel i canol, ond eto oedd pobl yn dangos digon yn ganol cae i ni. Ella. Ond ia, eto, dwi'n mynd i dorri ngalon dros y result, mae'n result da. Oedd hi'n game competitive ac oedd hi fwy fatha cup final na league game teg at y diwedd yna. So, ia, edrych ymlaen i port. Ar yr ochr positif, nath Rogia dangos cymeriad da i ddod yn ôl yn do. A chwarae, dwi'n meddwl, ath hi'n 2-1 i Gilsfield, ond adeg yna nath ni chwarae de. Dechrau chwarae de. Ddos i cef bach on, ac o'n i rhwng 2 feddwl wneud, achos sa fo'n edrych fel defensive substitution, achos obviously yna i gicio pobl mewn cef. Ond nes i singl allan yn y dressing room, mae wedi troi'r gêm ar ei ffen i ni. Ges i go half-time, dweud pam da ni'n chwarae, pam da ni'n mynd o'r 10 i chwith i shiftio'r tîm o gwmpas. Mae cef wedi dod on, mae wedi ratlo rhywun yn y tackle gynta, a mae wedi switcho play i ni. So, ella na edrych arna fi'n hun, dyla fi'n neud, ella bod fi wedi cael y choices, y selection lle yn wrong cyn y gêm, ond mae cef o fewn 10 munud i chwarae hyn i fewn i tîm wrth nesaf, does am doubt. So ia, lot i feddwl amdan, lot i asesio, dim just y tîm ond y fi hefyd, ac dechrau planio wan at sport. A beth am y gêm port yna, Iwan? Ia, mae'n gwpan arall, dydy. Beth ti'n feddwl pan ti'n dweud hynna? Dwi'n gwybod, mae priorities, obviously dwi wedi cyrra'r gêm fel player a manager 3 gwaith ar y trot, so da ni isio defendio i. Ond does am llawer ar y gwpan, does am llawer ar bres ar y gwpan, oce, lle gan ni home draw nesaf, ond da ni byth yn cael home draws, diolch os pa gwpan, diolch. So, dwi eisiau cyrra bob gêm, bod fi'n hapus o'r pwynt heddi yma, dwi bach yn cicio yn fatha pam bod ni'n mynd i sgorio reit yn diwedd i gyroi. Ond dim yn priority chdi, dyna ti dweud, ia? Ia, ond dwi'n misio dy hynna chwaith, chos dwi wedi cyrraedd 3 gwaith ar y bowns. Ond a ni yna, na ni'n neud application a professionalism, a na ni'n drio cyrra gêm i ni. Dwi'n neud sy'n anodd i chdi, dda? Mae bob dim yn neud sy'n anodd i heddiw, mae'n asaf, mae'r players yn neud o, mae'r management yn neud o, a ie, dim ots. A na fo, so ro'n i boi'n sy'n ar y bwrdd wa ail dani ar un y bryd a long way to go, ia? Ie, da chi sbio'r fixtures, wrsos nesaf neu wrsos wedyn, da ni adra i Gresford, da ni'n gry adra. A diwedd y dydd, da ni wedi colli Holyhead yn un competition, a da ni wedi chwarae Llandudno yn hynny. Mae bob dim yn positif ar y funud. A mae Airbus yn rhyl wrsos nesaf, bod ni'n mewn pythefnos, da ni adra i Gresford, so mae'n ddigon amser i fynd, a the tables will turn as the weeks progress. Champion, diolch chdi fan o'n cymryd amser i ateb y gwestiynau. Dim problem.